Ministériu Edukasaun hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika fó pose ba profesór 476 ba faze datoluk nian, inklui halo kolokasaun ba profesór sira-ne'e. Serimónia tomada de pose ne'e realiza iha Salaun Delta Nova, sesta-feira, lokraik loron 8 fulan Novembru tinan 2024. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares informa, totál profesór sira ne'ebé simu ona pose, hahú husi faze dahuluk to'o faze datoluk ne'e, hamutuk 1600, no ministériu koloka ona sira ba hanorin iha área remotas ne'ebé daudaun ne'e presiza sira. Kolokasaun ida-ne'e atu hanorin estudante sira liuhusi prosesu aprendizajen ho kualidade, tanba profesór sira-ne'e graduadu husi universidade sira iha rai-laran. Ohin halo tomada de pose ba dala tolu, ohin tomada de pose ba 467 pessoas, i hamutuk tomada de pose ba dala tolu ne'e, iha 1600 e tal profesores, mak agora ita koloka ona iha munisípiu hotu kedas. I sira-ne'e ba iha áreas remotas, muitas remotas, extremamente remotas, i balu iha área sira ne'ebé mak la'ós kategoria sira-ne'e, maibé sira-ne'e hotu ita koloka atu ba hanorin povu Timor nia oan ne'ebé mak hein hela profesores. I ita fiar katak ho kolokasaun ida-ne'e atu ajuda ita-nia eskola sira bele iha prosesu aprendizajen ne'ebé ho kualidade, tanba profesores sira-ne'e, profesores sira ne'ebé mak sira graduadu husi universidade sira iha ita-nia rai-laran, i sira ema ne'ebé mak tuir teste ida ríjidu tebetebes, to'o ikus sira bele sai profesór. Entaun, ho ida-ne'e, ita agradese ba Nai Maromak, ba ita-nia matebian, ita-nia erói sira hotu, ne'ebé mak fó biban mai Ministériu Edukasaun atu halo servisu ki'ikoan ida-ne'e. Ita hein katak sira-nia prezensa iha munisípiu sira-ne'e, iha eskola oan sira ne'ebé mak presiza sira, bele halo duni diferensa iha sira-nia servisu. Enkuantu reprezentante Prezidente Komisaun Funsaun Públika, José Telo reforsa, serimónia pose ne'e halo nu'udar kontinuasaun ba servisu hamutuk entre Ministériu Edukasaun ho Komisaun Funsaun Públika. Atu dezenvolve karreira dosente sira-nian, tanba profesór sira-ne'e liuhusi konkursu bolsa kandidatu ne'ebé mak ho klarifikasaun bazeia ba hili sira-nia kolokasaun. Serimónia ne'ebé ohin hala'o nu'udar kontinuasaun ba servisu hamutuk entre Ministériu Edukasaun no Komisaun Funsaun Públika. Atu dezenvolve karreira dosente iha aperfeisoamentu funsaun públika nian, iha ámbitu edukasaun nian. Ohin profesór sira hotu totál hamutuk 507 hetan oportunidade atu ingresa iha karreira nu'udar dosente. Tuir rekizitu legál, hanesan kualifikasaun akadémika, no aprovasaun no konkursu tuir estatutu karreira dosente nian. Iha períodu tuirmai, dosente hirak-ne'e simu akompañamentu kontínua, no sei hetan avaliasaun hodi kompleta períodu probatóriu atu tama definitivu iha karreira hanesan dosente. Ita-boot sei hetan, oportunidade sei hetan evaluasaun iha ida tinan rua tuir estatutu karreira dosente, 2023. Iha sorin seluk kolokasaun profesora iha munisípiu Likisá, Floriana Belo sente orgullu, tanba hetan pasa iha teste bolsa kandidatu ne'e, sai manorin-na'in, hodi hanorin estudante sira, no nia prontu atu hala'o knaar iha fatin ne'ebé de'it. Kompletu Floriana Belo Marques. Ha'u husi munisípiu maibé agora daudaun koloka fila fali ba iha munisípiu Likisá, ba iha postu Likisá Vila, suku Dato, ba iha eskola EPE Feto Hitu. Sin, prontu hela iha ne'ebá i hakarak atu ba servisu duni iha ne'ebá. Dedika ha'u-nia an tomak hakarak atu ba servisu iha ne'ebá. Portantu, kolokasaun profesores iha faze datoluk ne'e hamutuk na'in 476, ne'ebé kompostu husi mane 191, no feto iha 285. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.